Hai sta palestra che avevo qua, Caterina? Sì, sì, 31 ragazzi, come da prova. Come da prova, ragazzi. 31. E ci aspetta pure a casa, va bene? Almeno! Ma qua non passa la mia casa. Io veramente ci sono stato ieri, una stamattina, sto supermercato. Poi vedi, va. Vai vicino. Ma dove va lei? Ma... Dove va? Scusa, fumamu. Hai visto quanto, ma hai visto quanta confusione che c'è fuori? Bello! Hai visto quanta confusione che c'è fuori? Hai visto quanta confusione che c'è fuori? Guarda.